Gogo nifethi la. Angibone ngibuye. Cha ke yesilwane. Ngiyabuya fast. Kahle bo kahle angiva ukuthi ufake lesikipha sekhamba ekhaya unkhukhwini. Usuke ngekhaya unkhukhwini wena. Awushaya ngathi ukhumula lesikipha emashethi akona lapha. Ngiva ukuthi lesikipha sesidokolweni namhla ngoba awuyindzawo. Impahla tasekhaya sikwena kube nemehluko impahla yasedolobheni yasekhaya. Awushaya ngathi uyokhumula lesikipha emva nje. Hayi kusikhumula shothi ke tafunekliwe ngoba phela ngeke lesikhumbule lesikipha. Kunini gogo njalo kunini kuse December nyalo. Uhlangana phi December leni impahla kuhamba lesilwane. Lokuthiwa wathi ke lapho ke lengodi lenkulu. Lijosi litsilikile gogo nyalo. Lijosi litsilikile. Ngangicela amavunane lawa mina vukuvuku. Lijosi litsilikile kulate nyalo. Siyaswenka right away, right through. Akunampahla sekhaya, akunampahla ehamba yonke impahla njalo siyayigcoka. Labantu batafika bagcoka brain hood laba bafake ama omega, bafake makavela. Tsilikile Josi. Angikhombe namana ngithi. Yes ngingimeche but angithi. Ngasalele emva kakhulu. Hayi gogo. Anzi labantu njalo ukuthi baqhamuke eJozi nje baqhamuke edolobheni. Uyakuphike wena. Litsilikile ligola kusabutwana nyalo, akusabutwana. Ulungile sengilindzele ilanga lothi awuhamba ngalo singabe wemphathani.